صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم إنا نسألك خير هذه الليلة فتحها ونصرها ونورها وبركتها وهداها، ونسألك اللهم خير هذه الليلة وخير ما فيها، خير ما قبلها، خير ما بعدها، ونعوذ بك من شر هذه الليلة وشر ما فيها وشر ما قبلها وشر ما بعدها. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة ونعوذ بك من سوء الخاتمة. آمين، آمين يا رب العالمين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. وينوي به الشكر على نعمة العقل وصحة البدن، ولا ينوي به إقبال الناس إليه ولا استجلاب حطام الدنيا والكرامة عند السلطان وغيره. قال محمد بن حسن رحمه الله: لو كان الناس كلهم عبيدي لأعتقهم وتبرأت عن ولائهم، ومن وجد لذة العلم والعمل به قلما يرغب فيما عند الناس. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat, jamaah Masjid Adabul Hafadhah, rahimani wa rahimakumullah. Bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah memberikan kepada kita taufik hidayah, kekuatan, kesehatan, sehingga kita dapat berkumpul di masjid yang mulia ini, hadir pada ta'lim malam hari ini. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala mengampuni segala dosa kita. Mudah-mudahan Allah mengampuni segala dosa kedua orang tua kita. Mudah-mudahan Allah mengabulkan segala hajat kita, memudahkan segala urusan kita, dan mudah-mudahan Allah memberikan kepada kita rezeki yang halal, yang luas, yang berkah, dan mudah-mudahan kita berataan panjang umur di dalam taat kepada Allah, mutabaah kepada Rasulillah, dan di dalam keadaan sehat wal afiah, dan mudah-mudahan kita berataan mati dalam keadaan husnul khatimah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Salawat serta salam semoga selalu tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta sahabat beliau, kerabat beliau, istri beliau, dan zuriat beliau, dan orang yang meneruskan risalah beliau ila yaumil qiyamah. Amin ya rabbal alamin. Jaka bakotak sini, baparak sini. Ulun kada maigut jua. Sini nah. Kaya ini nah. Nah, ya kalah. Jadi nyaman bila ada nang mangantuk ulun catuk. Ini bebarata-barata nih. Kita bapak sih supaya rame kita nang di situ ke sini. Pina singgang. Nah, ya kah? Pembakal kah? Ke muka pian. Nah, ya. Menyambung pengajian pabila lawas tegana lah. Terakhir kita tanggal berapa ingat lah. Pengajian semalam kita sambung bacaannya وينوي به الشكر. Di antara niat kita untuk menuntut ilmu adalah karena bersyukur على نعمة العقل, atas nikmat akal. Selama kita hidup, banyak banar nikmat Allah nang kada kita syukuri. Ya kah? وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. Jikalau kalian mahitung nikmat Allah, maka niscaya kalian kada kawa mahitung, kada kawa mahinggaakan. Ya kah? Nah, tapi Allah Subhanahu wa Ta'ala menyuruh kita bersyukur. Untuk siapa? Untuk kita jua, bukan untuk Allah, bukan. Nah, di dalam syukur itu tadi, di situlah andakan bahagia. Jadi, apapun profesinya, pedagang, petani, pembisnis, apalagi pejabat, apapun itu, kalau inya ada ilmu syukurnya, maka insya Allah bahagia. Bahagia ini nang urang cari, ya kah? Urang kawin tuh, ya kah, lawan binian pilihannya supaya apa? Bahagia. Urang membina rumah tangga supaya bahagia. Orang cari begawi, handak ini, handak itu, supaya bahagia. Nah, cuman jangan tertipu. Andakan bahagia itu bukan di duit, bukan di sugih, bukan di jabatan, bukan dicintai manusia, bukan. Bahagia itu andakannya di hati. Di hati siapa? Di hati orang nang beriman, nang inya mensyukuri apa yang telah diberikan oleh Allah. Mudahan kita kawa maamalakan lah. Nah, di dalam menuntut ilmu, niatnya itu di antaranya adalah mensyukuri nikmat akal dan nikmat sehat badan. Siapa sini nang suah garing? Barataan lah. Barataan suah garing. Kaya apa rasanya garing? Kada usah garing nang penyakit elit. Penyakit elit tu kan nang kaya jantungan. Elit tuh penyakitnya. Kada usah itu, nang tikas batukan aja kuhul-kuhul. Apa habar? Kada nyamannya. Lalu sadar, oh, dasar bujur nyaman sehat jua pada garing. Nah, tampulu kita ini diberikan kesehatan oleh Allah, kita syukuri. Dengan apa? Dengan kita hadir di majlis ilmu. Nah, bawai kakawanan, baulah pian status. Ngurus status. WA main lah, WA lah. WA main lah, WA lah. Main lah, nah, status. Nah, jar kita malam Ahad pangajian. Barang ai disambat urang, beh, sok suci. Biar aja disambati urang sok alim, biar aja. Sok saleh, biar aja. Nah, kita lain saleh jua nama kita. Biar aja, yang penting siapa tahu kita bakawan di WA misalnya 100 kawan misalnya. Di antara 100 tadi ada nang gara-gara melihat status kita, ada nang handak tulak setengah, setengah orang, kada seikung, kada, setengah, saking dikitnya. Iya, setengah tu artinya handak tulak iya, kada handak tulak iya, ini setengah tuh. Handak tulak dah. Hari pina gerugum-gerugum, hanyar gerugum-gerugum, kada jadi gin jar, kalau tang hujan. Nah, ini setengah nih. Ada nang handak tulak gara-gara melihat status kita. Nah, di situlah pahala diberikan oleh Allah. Saapa urang nang tulak, saitu jua urang nang dapat tahap kita nih, dapat pahala. Inggih. Ditulak itu karena kita mensyukuri nikmat sehat badan dan nikmat akal. Kita nih bedanya lawan apa namanya? Lawan binatang tah. Bedanya di akal. Warik tah makan, kita pang makan jua. Warik tuh kawin, kita pang kawin jua. Cuman bedanya kita beresepsi, warik kada. Sama, cuman bedanya di akal. Nah, ujar apa nih di dalam kitab ini, kita menuntut ilmu karena mensyukuri nikmat akal dan nikmat sehat badan. Mudahan kawa maamalakan. Istiqomah kita dalam majelis nah, insyaallah mudah-mudahan. Nah, karena orang nang menuntut ilmu seperti ini, selain kita apa namanya dapat pahala, kita ni mahimungakan abah mama. Abah mama nih sudah meninggal, kita menuntut ilmu, abah mama himung. Kenapa? Karena abah mama kita taumpat jua dapat pahalanya. Iya gerang saja. Mun kada percaya, datangi kubur abah mama pian. Betakun pian. Bujuran. Karena orang nang pon. Nah, makanya kita ini kan amal jariah kuitan. Amal jariah kada? Mana Ata nih, mana nih? Hah? Amal jariah kada kita nih? Kada amal jariah, kada amin-amin pang. Dasar amal jariah. Arti amal jariah itu bisa baik, bisa buruk. Ya kah? Buruk bisa jua amal jariah, bisa. Mbah amal jariah kita ini mah, abah mama maulah kita ni kasian bapaluhan. Uyuh. Ya kadeng, ada pahamnya? Hah? Akhir, ya kah? Nah, ada kena hanyar kawin. Bapaluhan lapah, abah mama maulah kita, mama melahirakan, abah maongkosi, abah mama mendidik kita. Nah, lalu kita ni amal jariah, ketika kita melakukan maksiat, abah mama nah menangis. Tapi ketika kita melakukan kebaikan, abah mama himung. Di antara kebaikan, seluruh kebaikan, di antaranya nang paling baik, di antaranya, di antaranya nang paling baik di antaranya adalah menuntut ilmu. Hadir kita di majelis ilmu. Tapi ingat, niat harus kita jaga. Mudahan ulun, mudahan pian kawa menjaga niat baik di dalam menuntut ilmu. Amin ya rabbal alamin. Ini kena nah di YouTube misalnya, kan masuk YouTube pinanya nih. Kena nah lalu nang anum-anum nih maitihi, lalu ada ilmu nang disampaikan pina mengena, lalu dipotong, lalu di-share. Nah, niatnya apa? Niatnya mudah-mudahan kebaikan sampai ke orang-orang. Niatnya apa? Niatnya itu tadi, mudahan jadi amal nang baik. Itu maksud ulun tuh, jaga niat, karena kita ini mun lengah, amun kada dijaga niat baik lalu baamal tuh, kita nih kayak ini, sekuat tenaga iblis syaitan tuh supaya kita nih kada melakukan kebaikan. Kita nih nanik, kita nih saat ini baik, insya Allah. Duduk beetikaf di masjid, hadir majelis ilmu nih baik, insya Allah baik. Iblis syaitan tuh kayak apanya nah supaya kita nih kada tulak ke majelis, diusahakannya banar, ditiupnya mata malu mangantok, dianunya awak kita lalu uyuh. Hah? Ya kah? Apa-apakah halangan lalu tatulak jua kita nih. Tatulak jua nih kan ulun dari Kelayan. Hah? Paling parak ulun. Paling parak ulun. Anu, pian di mana tanah ke sini? Kawa hadir di majelis ilmu ini. Lalu iblis syaitan diam kah? Kada. Tetap inya bausaha supaya kita ni kada dapat rahmat dari Allah. Kaya apa caranya? Diulahnya. Kita ini kan baik sudah, lalu diulahnya. Nya iblis syaitan tuh mun kada kawa maulah orang itu kada baik, maka diulahnya kita ini sombong dengan kebaikan. Nah, itu. Mudahan kita dijagalah. Inggih, niat nih, niat yang penting. Ada niat apa-apa lagi baya nang gara-gara roti aja ubah niat kita ada. Baya apa nih? Kopi ulahan Hatta nih, tak. Hah? Ulahan Mahaji kah? Hah? Niatnya bebaya dunia aja, jangan, rugi. Perlu lo Ustaz dijaga, perlu banar, perlu banar sampai ke habis. Tapi ada tandanya. Tanda amal kita itu diterima oleh Allah. Tandanya adalah ketika kita kada ingat lawan amal kita, itu tanda diterima amal kita. Kita nih nah, hadir majelis ilmu, bulik, lalu kita nih kada maingat-ingat lawan amal kita ini. Itu tanda, Bu ai, Pak ai, amal kita diterima. Tapi kalau masih ingat, "Ah, aku tadi hadir majelis taklim di Masjid Adabul Hafadzah." Nah, jangan merasa aman. Kenapa? Karena orang nang merasa aman itu akan diberikan sesuatu nang kada nyaman. Apa? Yaitu amalnya ditolak. Jadi jangan merasa aman selama kita masih ingat lawan amal kita ini. Kita bulik lah ke rumah masing-masing, ada nang berabah, ada nang sambung kegiatan. Nah aja. Apa itu jar, berangai apakah? Ada nang melihat TV, ada nang melihat bola, ada nang lawan bini begayaan, ya kah? Mun nang ada bini, nang kada ada bini pai. Macam-macam. Nah, apabila kita masih ingat lawan amal kita di sini nih, berarti belum aman lagi kita. Belum aman amal kita diterima, belum aman lagi. Itu jar Imam Ghazali. Tapi kalau kita ni kada ingat, nah itu tanda amal kita diterima. Nah, itu. Jadi perlu banar dijaga niat nih, perlu. Tulak ke majelis taklim, bulik ja kita, aku tulak tadi handak mensyukuri nikmat Allah. Nikmat apa? Nikmat sehat badan, nikmat akal. Karena orang nang bersyukur, itulah orang nang berbahagia. Kita ni nah, insya Allah, mun bujur niatnya, bulik tu takurihing, bulik tu himung, walaupun jauh buliknya, himung. Kenapa? Karena mensyukuri nikmat akal dan nikmat sehat badan. Nya andakan himung itu di syukur. Kaya tujuan nang lain, duit, ya kan? Ini apa, bahuma misalnya, kada panen misalnya. Ayu ai, terima aja apa nang diberikan oleh Allah. Jar kita, rezeki di pintangan lain banyak aja. Syukur kita dibari anak satu, alhamdulillah. Syukur. Ini bilanya syukur ditambah Allah. Syukur tambah pulang anak dua pulang, ya kan? Syukur pulang tiga pulang. Mun kaya itu saja ulun bersyukur beisi bini. Ya kah? Merangut acil. Syukuri pai pian beisi bini supaya ditambah, ditambah maksudnya baik akhlaknya. Ah, ya kalau langsung merangut tuh ja acil-acil nih. Ditambah akhlak bagusnya, akhlaknya ditambah itu. Rami di rumah ya kah, begegayaan, laki manyangit, bini maungahi, bini manyangit, laki manggayai. Rami, kenapa? Karena tadi sudah dilatih syukur atas nikmat Allah. Nah, kaya itu jadi rumah tangga, itu jadi rumah kita. Bila nang bini Lah, syukur baisi laki walaupun misalnya muhanya kada rata. Syukuri aja. Nang laki pulang bersyukur jua baisi bini walaupun, ya Allah, kada bisa bemasak. Bemasak banyu hangit, saking kada bisa bemasaknya. Apa aja kebisaan, bisa bemasak, bemasak apa? Ah, sakalinya manguhup mie. Bangkak kah pulang. Ya kah? Syukuri. Syukuri, syukuri. Kaya apa caranya bersyukur? Nang bini melihati kelebihan laki, ya kah? Jar-jar nang bini, bujur lakiku ni hirang awak. Ini maaf mun ada lah. Bujur lakiku ni kada bungas, bujur lakiku ni muhanya kada rata. Tapi jar nang bini, lakiku ni urangnya kada engken. Saapa aja aku minta mun ada duitnya pasti dibariinya. No, bini seperti ini, inilah nang bersyukur atas nikmat Allah. Lalu rami di rumah tu, kada nang bah dikit-dikit maitihi kakurangan laki, dikit-dikit maitihi kakurangan laki. Laki tu sudah menungkarakan amas nah 100 gram, ya masih dirangutinya jua. Ya kah? Ya Allah, dijulung duit nah, nah, yang anu duit 100.000 nungkar iwak gin ka pasar. Ihai nungkar ka pasar nih. Sakalinya tacecer, tacecer duitnya. Inggih. Ayu ai, anu bulik nang bini tadi menangis. Jadi jar nang laki, "Kenapa, Yang?" "Anu, duit ulun tadi tacecer, tagugur di manakah, kada dapat lagi ulun mencarii." Nangis. Jadi jar nang laki, "Ayu ja, kada papa." Nang laki urangnya kada panyangitan. Bah, jakanya panyangitan, bungul banar. Urang dijaga duit 100.000 tu, duit ngitu aja lagi. Nah, ini panyangitan nih. Tapi nang laki tadi alhamdulillah urangnya kada panyangitan. Pemurah pulang. Mayak aja. Anu, ini nah, 100.000 pulang. Anu, nukar iwak lah kasih, jangan ampih nangis. Sakali imbah menerima 100.000 nang bini tadi, bemagin menangis. Benyaring menangis. Eh, jar laki, "Kenapa ja?" "Sudah digantii sudah. Jakanya kada hilang tadi 200.000 duitnya," ja. Nah, maitihi nang kadada, urang itihi nang, syukuri nang ada. Insya Allah kawa bahagia hidup kita, insya Allah. Nang laki pulang lawan bini, biar aja kada bisa bemasak, nungkar iwak di warung apa ngalihnya. Jangan itihi kakurangan bini. Apa ja bisi bini ja kada bisa be-make up. Eh, syukur lagi kada bisa make up. Lumayan duit kada banyak keluar. Pokoknya intinya mun handak bahagia, syukuri apa yang ada. Mudahan kawa maamalakan. Jadi pian-pian ulun menuntut ilmu nih, menuntut ilmu nih, hati kada bahagia berarti ada nang konslet. Ya kah? Adakah sini nang merangut muha? Adakah? Kadada. Adakah? Berarti setelan muhanya kaya itu tuh berarti. Mun ada berarti ada nang konslet. Karena orang nang menuntut ilmu itu insya Allah, kita nih bertahan insya Allah, mudahan niatnya adalah mensyukuri nikmat akal dan nikmat sehat nang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inggih. Terus, wala yanwi, jangan baniat, ujar imam, ujar pengarang kitab, bihi iqbalan nasi ilaihi. Jangan menuntut ilmu itu karena supaya orang baparak lawan inya. Karena kan ilmu itu magnetnya luar biasa. Supaya orang baparak, itukah niat? Jangan. Nuntut ilmu bukan handak supaya memarakakan urang, kada. Bahasa wahini supaya terkenal. Bahasa wahini lagi supaya Viral. Tahulah kai pian viral? Tahulah viral pian lah? Kada tahu. Mun tahu berarti pian gaul. Terkenal, supaya terkenal kada, jangan, jangan. Apalagi nang anum-anum nih, nang anum-anum, ya kah, tulak ke majelis taklim, silahkan handak di-share di sosial media, silahkan, tapi ingat niatnya jangan supaya orang terpikat lawan kita, supaya orang menyambat baik lawan kita. No, baistilah supaya dilihat bos. Status tadi, supaya dilihat calon mintuha, supaya dilihat calon ayang. Kada, kada. Rugi mun kita nuntut ilmu handak supaya disambat urang baik, supaya orang sayang lawan kita, supaya orang nah jar lawan kita. Kada. Inggih, terlalu murah. Sagan apa garang urang katuju lawan kita? Ya kada apa-apa ai. Urang katuju lawan kita, batambahkah duit? Kada. Ya lah. Batambahkah rekening pian mun urang katuju lawan pian? Kada. Mustahil bagi seseorang nang handak supaya seluruh manusia sayang lawan inya. Mustahil. Begitu juga sebaliknya, mustahil jua urang muar barataan, mustahil. Ada seseorang nang handak mauji perkataan ini. Inggih. Barataan urang kada katuju. Penampilannya gin, bah, iya banar nang kaya gembel ai bahasanya lah. Kada katuju urang, bau, dekil, macam-macam. Duduk inya, nah mana aja. Maka ja mustahil urang kada katuju barataan. Sakalinya ada nang baparak, siapa? Kucing. Nah, baartinya bujur. Urang barataan kada katuju, kucing katuju lawan aku. Baparak, kucing nah mangawani, miau, miau ja. Sakalinya Doraemon, dilihat Doraemon sakalinya. Oh. Lah, apa namanya? Jangan, kada usah gin, kada usah gin maitihi supaya, baniat supaya urang katuju lawan kita, kada usah gin. Anu, sia-sia. Hidup kita satu mata ja paling berapa dah? 100 tahun dilawasakan. Handak supaya urang katuju lawan kita, tulak ke majelis ilmu, tulak ke apa, bajamaah sembahyang, supaya urang katuju, kada usah gin. Kada usah. Ya kah? Apalagi misalnya bepartai, bah, kada usah. Kada usah dinodai majelis ilmu dengan partai-partai, kada usah gin. Ini kada ada partai kalo lah. Ada, kada ada lah. Nya munnya kada tapi banyak ni aman aja pang. Nang ngalih tu bila banyak. Alhamdulillah kita ni lah, mudah-mudahan ai. Mudah-mudahan mun partai kada usah, kada usah di sini gin, di lain aja. Di lain aja. Di lain aja banyak suaranya. Ya kan? Kada usah, kada usah gin. Jangan dicampur masalah akhirat ini dengan dunia, kada usah. Karena orang nang mencari akhirat, dunia itu kena beparakan aja. Kada usah diunting gin, kada usah. Inggih. Lagi pulang, wala istijlaba hutamid dunya, dan jangan menuntut ilmu tadi, jangan baniat handak mangumpulakan harta dunia. Karena dengan ilmu, wuh, pian gampang banar ngumpulakan dunia nih. Apalagi baistilah menjual agama, naudzubillah min dzalik. Inggih, ada urang, urang pang lah. Urang mana aja, lain urang Puntik, lain. Nah, pakaian, bolang, ya kah? Muha pulang supaya pina bacahaya, dipakai apa namanya, apa buhan pian pupur apa, MS Glow apa barang ai, supaya kelihatan bercahaya. Wuh, maka bekartu pulang. Nah, di kartunya nama si anu menerima ceramah, menerima ceramah anak-anak bayi. Ceramah nah, tasmiyah dan lain-lain. Si anu namanya bawahnya ulama tasawuf top. Buh. Nang handak mengoleng nomornya ada nah. Dijamin murah kada larang. Buh, harga kada manjarai. Waduh. Apa ini? Naudzubillah min zulak. Jangan, jangan menjual agama. Ingat banar dulu guru, hati-hati jar sidin akhir zaman. Hati-hati. Pendernya pender ceramah, tapi menjual agama, naudzubillah min dzalik. Makanya jar guru, nang ai ikam di sini menceramah, jangan kada baisi usaha. Jangan. Harus ada supaya menghidupi kehidupan kita, supaya kada maharap amplop. Inggih, kada pang saja kada maharap amplop ja, tapi isinya aja sama ai jua. Jangan, doakan ulun lah, mudah-mudahan kita berataan lah, berataan, mudah-mudahan ikhlas kita ambil kesempatan umur yang diberikan oleh Allah ini, mudah-mudahan kita artinya kawa mengambil kesempatan mendapatkan ridha Allah, mendapatkan ridha Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam. Ya, semalam tulakan ke Tamban. Ni Ata ni mengawani. Oh, jauh banar. Tiga kali takalap dah ulun belum sampai lagi. Jauh banar. Ulun ni orangnya pengantukan. Bila kada guring siang ya dah. Ya dah. Inggih. Tiga kali takalap dan belum sampai jua. Jadi jar Ata, "Ya Rasulullah, ini karena pian." Wah, bujur jar ulun. Ini karena handak mengesahakan kisah Rasulullah. Kada handak apa-apa. Ya, mun ada terbesit handak apa-apa, mudahan dibelokakan ke akhirat aja. Inggih. Terkadang kita lah beisi kawan, kan? Orang nang di higa kita. Terkadang mereka lah nang menasehati kita. Inggih. Walaupun anu gayanya gaya candaan, walaupun apa di HP kita ada scroll-scroll, tahu pian scroll lah kayak. Kada tahu lah. Ayuha pian, maaf banar bahasanya ini nah. Nah, tihi di HP ada ceramah nang mengena lawan kita nah, mungkin itulah jalan hidayah dari Allah. Jangan kita lewatkan. Jangan ketika ada orang nang memadahi sangit kita, jangan. Jangan. Tuh ada kejadian Jumat tadi bekisah. Ih, imamnya ditagur salah bacaan, sangit. Kan mun ditagur itu sangit berarti ada kotlet. Nah, kayak ini nah. Nah, halo. Halo. Ini apa salah ulun kah?